Apakah tanda puasa kita diterima oleh Allah? Tanda geuteurimong amalan idéh dalam tasawuf peugah tanyoe semakin mendekat diri kepada Allah, pertama. Yang kedua, semakin bersemangat dalam beribadat, semakin senang kepada amal-amal baik, hana meusti puasa, termasuk laén. Tu, tena acara pengajian, senang taikot, acara majlis zikir, senang taikot, membantu ureuëng-ureuëng laén, senang. Nyan salah saboh tanda amal tanyoe geuteurimong lé Allah. Memang kunci lagée nyan. Sebab antara saboh amal ngon amal laén nyoe saling berhubung kait istilah jih. Ha, jadi, meunyoe tanyoe geuteurimong saboh ibadat, nyang biasa tanyoe seumangat dalam melakukan ibadat. Na rasa seunang, han teubeu-beu, nisyat kheun, nisyat nyan seumangat, geumbira. Nyan kon hanya ibadat nyan mantong, ibadat laén galak. Nyan beutanda lagée haji, tanda haji mabrur jadi. Tanda haji mabrur kan dari geuwoe na perubahan. Nyang beurokon ngon nyang biasa galak maksiet, lé geuwoe ka beurubah geuh. Kon ka pakèk pi haji. Ha, kan nyan. Kon haji mabrur ti, teuh geuwoe, ho nyang geujak ka pakèk pi haji, bajée koko, ka inan jih. Nyan salah saboh tanda jih, tanda amal geuteurimong, tanyoe seumaken geumbira, galak lam berbuat kebaikan, galak lam ibadat, seunang keupada hal-hal nyang gét. Nyan tanda amalan geuteurimong. Kon makna, kon tanda amalan geuteurimong, di na sertifikat nah. Sertifikat, nyoe bak donya keunan sertifikat, jok sertifikat, jok ijazah. Ka lewat skripsi, jok ijazah, sidang deh, wisuda. Nyoe lheueh puasa nyoe hana wisuda lé Allah, hana teupeu. Perubahan nyan bak droe teuh taalami. Rasakan keudroe, tanyoe peue na perubahan, peue mantong lagée sot teuh, peue na peningkatan dalam beramal. Ha, na makin seunang keu kebaikan. Ha, nyan tanda berarti puasa tanyoe makbul, teurimong lé Allah. Ha. Habis, ya. Allahu a'lam.